Ítara Indiyar loi át goijjíl. Éçe Netanyahuré diyére goijjíl diriwa. Aggúa mori giyé de íte loi. Át gorí mori giyé de íte uggúa guijjáli. Ar uggúa óilde de asé Indiyar loi gorí, Indiyaye abar de asé Mog bagi loi goijjíl. Mog bagiye dóriyére de asé añárar hodún taigolar di duñrot de hítara ya. Hítara loiyére de asé baade de asé e cúru goijjíl diriya. Toi tará to dhikela di hoóil de añára Mog bagi loi uggúa hoóil diya, tuáñra to beggúne zano. Héng goijjíl de, héng goríyére, hín Hasina bi táiti, Hasina bi de Indiyar muçor bútoror. Héng goríyére de asé, edún manúic asé né soóna, héndilla uggúa elómdar, Diliyar Husen, Maulana Diliyar Husen hoó de baba. Héndilla, héndilla manúic ín bicí zulum gorí gorí mari félaiye no ni. Ar bidiyar de asé, 70 zon, 90 zon. Deri óiye, gorí gorí aiyé de no buzó. Moloi hoó de ín ebbere deine faijjíl de Moula Abadi buli hoiyére. Ziyól gola dil de. Yá uggúa MP óiye falla yá. Maulana. Íbar nam hoó de ki nam? Uggúa baittá gorí ek hátani, ek hátani uggúa asé moloi. Íbare turgula dhekka maraban, dhekka mariban nil goijjé ziyólot. No buzó. Amir Hamza, Maulana Amir Hamza hoó de íba MP óiye falla yá. Mufti Amir Hamza. Ín beggún ziyól goillé yá. No buzó. Tolla, ín moloir bis maribálla, e Hasina bire dóijjil diya. Hone Indiyaye. Toi, etolla añára híno héçe zai zuwai noi, edún manúic luksan goilló diya. Toi etolla yad asé musolmane de asé fak háiyere. Ehón hádisot to asé falla, añí to no zani gom gorí. Hádisot to asé falla. Duwá boro boro de asé bedini hókumote de asé ki dibo de? Sáñt dibo de, cécottú. Endilla hádisot to asé falla, añáttu ekka ekka monot uçér no uçér, endilla wa. Moloi ókkolottu fúinnilam deri. Héçe abbar forottú uggúa zori zaibou goi, ar uggúa táibou, en ten hodún hoitó yá. Toi dahá zadde endilla wa. Yá Raciya de Sina, zaiyére de asé furussaf, furussaf no dilé át, fisóttu át diyé óile ki gorér? Yían salai zar falla wa. Te éçe de asé, añárar riparticinor hás giyar mazé, Rohingyar riparticinor mazé de asé, musolman beggún sáñt asé de dahá zar. Ijip ó asé, Turki ó asé, Pakistan ó asé, Malaysia, Indonesia ó asé. Toi duniyair mazé to hotá musolman, gos goiccá musolman asé de inde Indonesia. Beca beci. Te Indonesia loi abar Malaysia loi ere de asé hotá ek hotát táke wa. Malaysia ye ziyán hoó, yían Indonesia ye yían, yían mazé giya wa. Pawan táke. Etolla ehón de asé beggúne buzíbar rasta aiyó, buzí sindiyére de asé zen niki lafor yíanot zaibo de. Ar de asé Hormuz koddiyan zibonot uddúa yían no óibo, kiyólla no óibo de dahá zadde. Yían to hotodin giya goijjíl de íbar mazé Irane de asé ek thiañr dore uggúa dheremottú thiañ loibo hoil. Yíanoré boddac no accíl de añárar musolman ziín Arob dóula asé, íine boddac no goríyore de asé, omá híte ki ettiyar dóri loile boóut thiañ faibó. Ek zañsottu. Eén hoói, hásorot gorí, añáráttu zeén fukkuilla, adde fosín kuilla, dhák kuilla, doóin kuilla, eén goittú. Eéndilla goríyore de asé hoódde. Noóibo eén hoiyóre de asé, Amirat, Bahrain, Kuwait, íine no mainníl diya. Ei hísabe Amerikáre abbar aníyore marabar diya. Yá hailla de asé yían, híte bóle rasta ekkán dahái diye yían bái gilé. Toi toré ki diya foribó? Tui fara táibi de. Kúti addore diya foribó bóle. Yá óiye né moijjé né? Uite ettiyar dore loi, ettiyar dore fara dibo hoiyé de yían. Ítara sói no fare. Dhák kuilla, adde fuk kuilla, fosín kuilla. No buzó? Sói no fare. Ó de musolmanor thiañ ela tará zobinnán tu zadde. Zaitiyó tará zobinoré e buli za foré dua. Mane, tará zagattú za foribó to. Héçe zaite itaró hé buli za foré. Itaró duar bái za foré. Saudi Arobot zaite, Bahrainot, Kuwaitot, óre óre zaite, itaró rasta bái za foré. Ítare ek thiañ dite bóro óiye dé. Toi ya 20 thiañ dóre diya foribó bóle hailla fáisala goijjé dé. Te hoiyéra fér asé, guzori uiththé dé, fér asé, arekka dá hon hon dece. Te ek thiañ dóre diyé dé híyantu no zai, 20 thiañ dóre diya foré, tore óile. Inni thuti thu hoódde inoré dase dola goríbolla sail diyé diwa. Itar loiyóre añára beggún larái gorí. Toi larái goríyore keén goríbi dé? Zaga yían loi. Hoóde 20 thiañ dóre loiyum, tec loiyum. Toi tei ite ek thiañ lodde yían, ettór bor tei ya mari alga gorí féle diyé, urai féle diyé. No buzó? Ó mare, hénken Ruáingga, ya, musolmane farfán laile musolmanottú dase ki ói zagói, dóngco goríbar rasta yían. Añára héçe yó no niye bói. Uggúa maincór fua uggúa fonná forer fán laile bála gorí demak diyére, noóile maiyafuain loi lagai di. Maiyafuain lagai di. Noóile óre giyé, eçe giyé, fólana loi sáñt asé, en hoói lagai di. Añárattú ibá dóngco gorá foré. Étolla añára e duk no fai. Duk no faiyóre dase ki gorí no faijjó? Ei! Ei! Toi hétolla hoóidde añára yíantu íñca adde fohórai, ar zonolla gañra gorí, yían añára musolmanor niyom. No buzó? Te añára yó abar sunni musolman ó kuwalai. No buzó? Utaráre Cíya hoói. Te endilla Cíya hoóiyore de asé sunni bóle hoóiyore fótowa de diya, iínoré agottú lore haçi féla foittó. Agottú iínoré lore haçi féla foittó. Kiyólla hoóne híin Israilor banaiya gula. Dahá zadde. Híinor zoriya de asé, añáráre divide gorí, zeçé héçe zulum hábar de iíni. Divide goríyere. Étolla añárar decór manúic ekká úñciyar one, tar baade de asé, bála goríyere de asé. Arekkán hotá, tuáñra hókkulún ziyán tiyan, bidecór mazé, honó decór mazé citizen loiyé, ó bazi ókkol, ítare biccác, íte tuáñre modot gorí faribó de. Yían thík asé. Kiyá añár dece añí modot goijjúm, modot, yían thík asé. Loibar asé de. Tuáñra zoma dibar no goijjó. Kiyólla? Ítattu feç asé. Ítattu de asé bou fua asé. Híte bilding yían loi, yá solodde yían baade arekká loibálla cesta goríbo. Tuáñrar foicá inor uottú. Ham yían no goijjó. Decót tók, ocubida nai, Ruáingga hotá zane, híte hé decór. Kiyá? Ruáingga báca zane de duniyai ar nai. Ruáingga, tuáñra Ruáingga hotá zane, ítare Ruáingga no hoói no faribá. Honódin hoi no faribá kiyólla. 75 bosóror manúic ín decóttu neeli dár goi di. Dái dái ere dure dure luwai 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 ze uitar háñcot, itar háñcot en gorí roiyé dé. Suzuk faile de bella ri. Mane, ítara Ruáingga no hoi faribá ni? Ruáingga hotá zane, íte Ruáingga ká, héndilla bacá e duniyait ar honókka nái. Ottú dóro Sri Lanka asé, Maldives asé, ítara honó tuáñra Ruáingga hotá no buzé, no zane, ítarar bacá loi, añárar decór manúice de asé, honó decót gile, yían toratori dui háftar bútore cíkiyére, hátkana icára bicára gorí buzái félai fare. Montot íte no zane. Ruáingga honódilla buzái féle, montor hé decór maincé Ruáinggar dol gorí hotá hoi fare de manúic nái e duniya yíanot. Etolla ítara dorkar no, cíkibálla dorkar no goré wa. Kiyá no goré de? Yían ki asé héçe zaito? Etolla cíkibálla cesta yó no goré. Honó decór maincé Ruáingga bacá cíkibálla no goré. Montor Ruáingga goré. Mola de, mola, giya, mola cék gile mola bacá cíkibálla duadi goré. Irupot gile Irup, Ingilic cíkibálla duadi goré. Ferasot gile Feras cíkibálla duadi goré. Kintu ítara no goré. Ei hísabe ítara no zane. Ruáingga bacá zane de, Ruáingga. Etolla ítara Ruáingga no hoi faribá né, montor uán no goríba. Ze honó decór híte nagorik óiye, citizen óiye, tyrant óiye, ítare tuñí zoma dibálla biccác gorí, yían ebbe no goijjó báiyain. Yían goillé híte dewal, góror saidda hór dewal dibálla cesta goríbo. Bilding addiyán loibálla cesta goríbo. Tuáñr hazot no aibó bái thiañ ín. Thiañ zoma diba di tuáñr hazot ebbere no aibó. Ebbere no goijjó yían. Zettór oli óibo goi. Zettór elondar óibo goi. Tuáñre thiañ di fare, hotá di fare, héndilla ekram gorí faribó. Kintu tuñí hítare zoma har ebbere no banaiba. E óilde hotá báiyain. Buzibálla cesta goró. Añárar dase beca beci manúic luksan óiye. Añárar decót asé, kiyé uti ek hotá siri loi felaiyé, uti ek hotá edda keéngorí felaiyé. Añárar decór maincór harone. Añárar decót giya tú, decíttattú, ínca, hásorot, íin onor zoriya. Uti ek hotá, iti ek hotá loi feli faijjé. Toi yad asé, salai zadde duror mazé musolman beggún zotiyére gorétto. Honó dhilla cén no tafán goríyére dase beggúne razi robbot óiyére engorí goijjó. Buzi faijjó, decítta manúic ar no more fán, luksan no fán. Ezzonolla ezzonottú hásorot goríyére dase guaillar garát guailla fore de báiyain. Buzi faijjó buli acá gorí ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.